Ada katuturan satua, anak makurenan ngelah pianak doh doang diri. Pianakné ané kelihan, madan Ni Bawang, ané cerikan, madan Ni Kesuna. Kéwala mémé bapané mabinaan nyayangin pianakné. Ni Kesuna sayanga pesan. Apa ja tagiha, setata tuukina. Kéto masih pasadunné setata kagugu, yadiastun misunayang Ni Bawang. Yéning Ni Bawang maidih-idihan tekén méméné, pepesan tuara maan, sawayan maan munyi jelé. Yadiastun reramané maelonan tekén pianak, Ni Bawang tetep subakti ring guru rupaka. Kéto masih tekén adinné, setata welas asih krana manyama buka sepité. Sedek dina anu, méméné makiri luas ka peken, pianakné makadadua kaukina. Cening, cening Bawang lan Kesuna I Déwa. Mémé lakar ka peken, buin jep tuunang nyén padiné. Lantas tebuk, dadiang baas, apang ada jakan buin mani. Kéto pabesen méméné. Sasubané méméné majalan ka peken, lantas kaukina Ni Kesuna tekén embokné. Adi, adi Kesuna, suba tengai guminé jalan jani tuunang padiné. Masaut Ni Kesuna. Péh, padidi gén nuunang padiné kenapa ya? Nyanan icang ja nulungin ngetepin. Sawiréh kéto pasaut adiné, Ni Bawang lantas menék ka glebegé nuunang padi limang sigih. Suba tuun padiné, laut kaukina buin Ni Kesuna. Adi Kesuna, né padiné suba betén, dong mai tulungin getepin. Péh, ngetepin padi amonto masa sing ngidang jak didian. Batas monto gén ngidih tulung. Jak didian gén pragat ben. Nyanan icang ja nyemuh. Kéto pasautné Ni Kesuna. Seleg Ni Bawang magaé, yadiastun padidiana nebuk padiné. Ia lantas nundén adiné ngaba baasé mulihan. Nanging Ni Kesuna masih tusing nyak. Lantas padidiana I Ni Bawang ngaba baasé ento mulihan. Kacerita jani Ni Bawang suba suud magaé. Lantas ia ngénggalang nyemak jun, abana ka tukadé. Ia lakar ngalih yéh, sawiréh yéh di gebehé suba tekis. Sasubané Ni Bawang majalan ka tukadé, lantas Ni Kesuna ngénggalang nguap déwékné aji oot ketungan. Mih Déwa Ratu Agung, kaukud awakné blokotan, menyi sing kodag-kodag. Méméné ané teka uling peken tangkejut nepukin Ni Kesuna, sawiréh gipuh magaé padidiana. Ditu lantas Ni Kesuna masadu tekén méméné. Kéné munyiné. Mémé, embok aéng pesan lengitné. Tusing pesan ia nyak magarapan. Ping telu ping pat kaukin idihin tulung, jeg sing masaut. Begbeg mapayas dogén gaéné. Jeg sepanan nyajagin tukad, apa kadén gaé ditu. Manting panganggo apa matunangan di tukadé. Lengit sajan. Kéweh jak magaé. Né tingalin awak tiangé blokotan. Padidian tiang nyemak gaé. Tiang seleg magaé, ia kumuh matunangan di tukadé. Kéto pasadunné Ni Kesuna. Kacerita jani Ni Bawang teka uli tukadé. Mabrentengan ngaba pantingan, sambilanga ngaba jun misi yéh. Mara ngenjek natah umahné, jeg tudinga tekén méméné. Masepug munyin méméné ngemel-mel. Dong Nyai Bawang, Kéné dogén bikas nyainé. Pragat ngedasin awak dogén gaén nyainé. Tusing pesan iba madalem adi. Dong tingalin adin nyainé. Blokotan buka kéto. Dong nyai sepanan nyagjagin tukad kal manjus. Sing ké nyai ngelah pangrasa dadi manusa. Ditu lantas Ni Bawang tigtiga tekén méméné. Sampunang mémé, napi pelih tiangé? Ngudiang mémé pedih buka kéné? Kéto gelurané Ni Bawang, nanging méméné nyumingkinang nigtig ban sampat lidi. Apa pelih tiangé kéto? Dong sing marasa tekén iba. Pedes mémé nundén apang nyai ajak dadua nebuk padiné. Dong ni kesuna dogén magaé nyai jeg pragat mapayas. Magedi iba uling jumah dini. Da pesan buin mulih. Kai suba met mapianak tekén iba. Magedi nyai. Ni Bawang ngeling sigsigan, tundunga ban méméné. Uduh mémé, apa puaran titiang dadi pianak setata pelih? Yén kéto pangidih méméné, tiang lakar magedi. Ampurayang kapelihan tiangé, Mé. Liunan munyi nyai, magedi. Ditu lantas Ni Bawang majalan, ngurang-ngurang lampah. Selantang jalan maceceh paningalané belus. Tan karasa pajalané neked ia di sisin alas Mandurgama. I Crukcuk Kuning kaasih-asih nepukin Ni Bawang ngeling. Ia lantas nyagjagin tur nakonin Ni Bawang. "Eh, Bawang, ngudiang nyai ngeling?" Ni Bawang nuturang paindikan déwékné sedih. Kapisunayang tur katundung uling jumah palekadané. Sedih I Crukcuk Kuning ningehang satuané Ni Bawang. Kapiolasan lantas I Crukcuk Kuning tur nundén Ni Bawang ngidemang paningalané. Ia lantas nyototin sirah, baong, pagelangan lima, kuping, lan jrijiné Ni Bawang. Sahanan ané cototina pesu emas. Di sirah misi cukcuk, di baong misi kalung, di kuping misi kliur, di pagelangan lima misi gelang, lan di jrijiné misi bungkung, makejang malakar aji emas. Mara kedat, Ni Bawang tangkejut ningalin awakné bek misi emas. I Crukcuk Kuning lantas nundén Ni Bawang ngungsi ka pondok dadongné. Sawiréh baya daa macelep ka alasé. Yén sing sagrep macan, bisa kaparikosa durjana. Ni Bawang nuutin pituduh I Crukcuk Kuning. Ia lantas ngojog pondok dadongné. Mih Déwa Ratu Agung, liang pesan dadongné nrima Ni Bawang. Kéto masih Ni Bawang bagia madunungan jumah dadongné ané mamondok di sisin alasé. Buin mani semengané, teka Ni Kesuna ngidih api ka umah dadongné. Tepukina Ni Bawang nganggon mas-masan. Kéto masih panganggoné sarwa dumilah. Ni Kesuna dot ngidih tekén embokné, nanging tusing baanga. "Dija nyai maan mas lan panganggo melah buka kéné, sajaba ngemaling? Yén sing bang ngidih, kal uningang tekén jero mekel désa. Ni Bawang ngemaling mas lan panganggo melah." Kéto munyiné Ni Kesuna mara sing bang ngidih mas-masan. Ditu lantas Ni Bawang nuturang maan pica di tengah alasé. I Crukcuk Kuning kapiolasan tekén déwékné ané katundung mémé. "Embok tusing ja ngemaling, né paican I Crukcuk Kuning." Kéto Ni Bawang maorahan. Ni Kesuna lantas mulih maorahan tekén méméné, nuturang paindikan Ni Bawang nganggo mas-masan lan panganggo melah. Ni Kesuna nundén méméné nigtig awakné tur nundung ka tengah alasé. Mapan nawang tatujon pianakné ngalih mas lan panganggo melah, méméné nuutang pangidih pianakné. Ni Kesuna katigtig tur katundung uling umah palekadané. Kacritayang jani, Ni Kesuna kacunduk I Crukcuk Kuning di sisin alasé. Ni Kesuna nuturang déwékné tigtiga tekén méméné tur katundung. I Crukcuk Kuning makenyem ningehang. Nah, nira ja jani nulungin, dong kidemang matan nyainé. Ditu lantas Ni Kesuna cototina sirahné, baongné, kupingné, lengenné, muang jrijinné. Sahananané cototina ada pesu lelipi, lelintah, celedu, muah sakancan gumatap gumitipé. Marasa awakné baat, kadéna bek misi mas. Ngéngalang Ni Kesuna kedap. Tangkejut ia ningalin awakné misi lelipi, uled, lelintah, muah ané lén-lénan. Glalang-gliling ia ngeling tur jerit-jerit ngidih tulung. Sasukat ento, Ni Kesuna ngemasin gelem, ulihan iri ati tur demen misunayang nyama.